Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík Disembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormaye beci zur der bútholla. Beci zur der bútholla. Cainaye sairó dákottí zedún bagi asé, beci issá bagire báte faniye bon goijjé. Bormar hotár uore. Beci tonkisor mazé raikké. Agar háilla beinna 10 din, 20 din, ek mac baade zodi 2025 ot de hámaka bút gorí félaibo en hoór. Héçe zodi tuñí ítara bút goijjé en hoilé, decór mazé raza boiccé en hoilé, bagi ókkole marat táibo, ítara yó bagire maribo. Fore zará sorkar boibo, hítara zaiyóre amor diyóre maribo. Manúic ókkolore decót gólibolla bóliyore lain dibo. Aiyó, tuáñrare maf gorí diya zaibo, zará ya góliba ítarare. Aiyó, en hoiyóre. Yar age giyói de ottót mazé hoiyé de étalla bóliyore. Tuáñralla honó ki asé ni? Ó Rohingya zat ókkol, tuáñralla honó bái ainde zaiyóre añárare hoibálla asé ni? Nái. Ze zeddúr foóñs, zar zeddúr foóñs asé, mani foóñs zeddúr ze foóñsce, íte eddúror mazé thiañlla bóliyore uggúa gulail banaiyóre boi táikke. Tar fuzziyan falibolla, tar kulasalla, tar opportunity lla. Tuáñllai matibo de íba hon? Ar keén goillé manúic mate de? Keén goillé manúic mate de? Yián buzón né? Hon hammán goríle tuáñlloi matibo de sorkar íba, yián tuáñttú zana asé né? Honó tuáñrar zindigi, mani muiyúddari, hotá héndilla oddúa. Aiccó de durot kemot fúrai zaibo né? Fúrai no zaban honó tuñí kiccú goró né? Honó tuñí tuáñr gafolotir mazé honókkan biyari goillé, honókkan ham goillé, yíanor mazé gura gura biyari ókkol táke, gura gura bizines goré ókkol táke. Tuñí honó bizines goríya gura gura asé de, inor hóti goli boóriyo né? Ze honó hameri. Inor hóti honó goli boóriyo né? Tuáñre Allah duniyait di beçáiye, duniyait kessú goijjó, nizor loi kessú goijjó, tuáñr nam honó zoura afor dorozar mazé honó leká táibo né, tuáñr fothó dekíle laánot dibo né honó koume? Yián tuñí zano né? Gura koume, edin uggúa manúic mori gelgói de. Ze beizzoti. Ze beizzoti. Endilla aró baáror duniyar mazé aró bout manúic eçíyo moijjé, eçíyo moijjé, eçíyo moijjé dekíla, ze beizzoti koume, ze beizzoti goijjé. Kiyá? Yián honó rekod tuáñr gánot asé né eçé? Báfiso. Aijjó thaim asé, duniyait zetokkón táko, etokkón thaim asé, zetón Allah raikké, etón thaim asé, gom óibolla, gom ham goríbolla. Gom ham goríbolla. Yá abbar uicca fúni zo. Aijjó udda, aijjó foijjonto kemor mazé age dhoilla gorí goijjíl mamela, yar dhoilla gorí gorér de, intu ekká gorí fúno na. Moge Bangladecór maincóre gobor dóijje, saiyó bordaror mazé. Keén goijjé de? Moge Bangladecór maincóre hána fina fargerai dibolla soli faikká. Duniyait hoibar thiañlla gase baca goré. Mane, toh óre thiañlla gase baca goré mane thiañ zalani, ó dase ki nam hoó, nas gan wagaira wagaira, zeto dilla bura zenar bazar bekkún gorédde maincé thiañlla. Te ítara thiañ faiyé, ítarattu de honó iman no lager, dec no lager, tará to tarár dec tará to, ítarattu kiccú hásel na gorá foredde ham gorér. héçe tuáñr koum ó asé. Mog bagire Hana Rocót fargerai dedde, Mog bagire Hana Rocót fargerai dedde, Bangalor zobinor uottú tíyaiyóre. Tuáñr koume plan der, ítara gore, hítaró fúñti raikké hissár mazé. Héndilla asé, aijjar hóborot. Ar Rohingya ókkole honókkan kessú fargaraibó, loizaibó, aníbó, endilla mouka saáiyoré Mog bagiré aníbó agaraiyóre. Aza gorí no faribá. Endilla yó asé aijja hóboror mazé. Héndilla azat mazé kessú hána, kessú sasaman, dabai ocúd zodi loiza aná foredde óile mukót mazé Mogoré tíya garaiyé tuáñr koume. Ósse tuaite tuaite híntu uggúa manúic zodi Ín Rosul sallamor zomanar mazé yó manúic ínoré haçi mari félaiyé de. Munafek zaré hoó. Munafek hoó de íbattú cokól diyan. Ekkán cokól tuáñr muúntu aibó de yían. Yíanor coksiyot, yíanor, yían de asé dui dai fouthar lagaiyóre aibó yíanor mazé, yían norom man. Ficottú ekkán cokól asé, yían manúic haçiyóre mari félai de yían, zena goré de yían. Ibá óilde munafek. Mane, ósse zodi manúic ibáye einla lagai diyé, añárar kessú decór ham goróinna, koumi ham goróinna, Allar Rosule goijjé de héndilla ham goróinna, Allaye hoiyé de héndilla ham goróinna, zodi héndilla ekkán hotá zodi ham zodi gorér de, ínoré manao gorér, rukawot gorér, héndilla uggúa sobut loiyóre manúic uggúa dóijje, dóriyóre haçi félaiye, mari félaiye, honó ekkán kessú goijjé. Ar hodún munafek asé de ítarattú. Kiyá? Cíyalottí uggúa cíyal guzoillé ar gín zeçé asé eçé guzara foré. Kiyá? Cíyalottí uggúa nar asé. Rok. Íba tontonai fári zaito sá. Íba óilde kucumot táke. Íba sissai uçíle, óite há há gola siri guzorilé, uba no tontona. Ótoba. Toi yíaiyó zodi se uitaré héndilla uggúa manúic mari félaiye, haçi félaiye, honókkán kessú goijjé en hoódde óile, ar hodún munafek ókkol asé de hítarattú gola tontona. Ítara duniyai báñgi félaito saibó. Ar munafek hín doñr doñr lidaror segat mazé, pouñcor mazé. Kiyá? Zedún manúic munafek hoiyóre uçíte, ítara duniyair bacca. Hotá buzíla no hotá? Duniyaire muhábbot goróiya ana munafek ói fare de. Allaré muhábbot goróiya munafek ói no fare. Toi manúic ín duniyaire muhábbot goróiyar bútore. Toi duniyaire zará muhábbot goré, muhábbot endilla gorí goré, zendilla gorí niki íta ekkán izzot bana, eçe ekkán íta tokka bana, híte héddur foóñse, kissú OIC, kissú DC, kissú UN ot, kissú ICC, kissú ICJ, kissú wagaira wagaira mazé ítara izzot bana. Ke ítara duniyair age dua taratte eçe foóñsa. Ítara cúndor gorí goré. Toi ítara ín tulota sikká laibo, añárar manúic uggúa lama mari félaiye, en goijjé, ten goijjé. Tuáñrare hone diye hók, tuáñra keéngorí. Ítar zoriya Allaré razi goríbolla zadde hodún manúic. Decóre hefazot goríbolla hodún kurbani óito zadde manúic. Zoriya hár, uitar zoriya. Lekin manúic ibáre ítara eddur banaiyé hone, foóñs hone goijjé, uite zete duniyaire muhábbot gorér, híte duniyaire muhábbot gorí UN foijjonto foóñiccé. Kiyá? UN mani duniyair akéri muhábbotor zaga. Allaré muhábbot goillé de, ine Baitullah Corifot, Modina Corifot za foribo, endilla ówa foribo. Bormat táiyore Baitullah nuwaz foribar de héndilla ówa foribo. Duniyaire muhábbot goródde ítara, Bormat táiyore UN or foóñs asé ítaratte. UN or dháke táiyore ICC r foóñs asé. Eçe hotá hoi fare. Etolla báiyain, beci komzurir halotor mazé gura koumtiya guzorir. Solasolor din bodin ducmon híine, híin ducmon. Híinore tuáñra kobi Honó din udda. Zará duniyaire muhábbot gorér, duniyaire muhábbot gorér de ítarare Allaye muhábbot goríbo buli no hoó. Ene hána dibar asé dibo, háyat dibar asé dibo, bas, moot dibar asé dibo thaimor mazé, hín Allar mehbub manúic no. Étolla zará duniyaire muhábbot gorér, hítara kobir zodi louthaiyóre koumor uzu tuáñrar uzu aiyé de óile, tuáñra hítarare honódin kobul no goijjó. Honódin tuáñra tarare kobul no goijjó, kobul goijjó, ítara uitar sebok íba tuáñre dibo de. Hontar duniya ola uggúa tare sebok diye de, "Aicá zai tor koumore en en gor goi en hoiye de, íba tuáñre dibo, tui, tuáñre dase ítara dibo. Íte zai iye tuáñrare dibo." Étolla Allah basai rakók. Golti age gorí félaiye, sóiyi goríbar thaim. Duniyai loi duñredde, hítar fise fise duñredde, ítar uddá, hé gozoippar uddá tuáñrar dilottú bura nozor só, hítar honódin muhábbot goríbolla, ítar loiyóre apna bon goríbolla kucíc no goijjó. Ze duniyai loi duñrer, ar hodún ítar fúñde fúñde duñrer. Dunúwa munafek. Iín dunúwa munafek. Allah tuáñrare Allar mehbub bonibolla toufik douk, moriyó. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.